Qhov kev qhia ntawm daim video no, kuv yuav ib nyuag ua txawv zog. Ntawm qhov video no, kuv yuav nyeem qhov ntawv Mis Kas xwb, qhov ntawv Hmoob koj mam mus saib koj. Yog koj tsis txawj ntawv Hmoob, comment tuaj kuv mam txhais ntxiv. Yog tsis pom leej twg comment ces txhais tias nej txhua tus saib no txawj ntawv Hmoob lawm. Cov lus peb yuav kawm no, lus Askiv nws muaj lub suab L, lawv hu tias dog L. Lub suab zoo li no: o, o, table, circle, final, purple, else, apple, almost, feel, rule, while, single, tell, kill, gill, bill. Thanks so much for your time. I'll see you next time.